puce affecta même Kratos, hanté par une étrange mélodie. Oh!
alors que Kratos s'approchait du temple, il devint évident que la tâche qui l'attendait allait dépasser de loin ce à quoi il avait pu s'attendre. À nouveau, dans le voile noir de Morpheus, on entendit la mystérieuse mélodie qui hantait Kratos. Sur lequel se tenait Kratos n'était autre que le char d'Hélios. L'engin même que les destriers de feu tiraient chaque jour à travers le ciel, apportant l'éclat d'Hélios sur toute l'humanité. Kratos. Athéna ! Athéna, quelle est cette folie ? Kratos, le temps presse. L'Olympe a besoin de toi. J'en ai assez des requêtes des dieux, Athéna ! J'ai assez donné ! Alors reprends ces cauchemars qui me hantent! Ce n'est pas à toi de décider quand ta servitude prendra fin. Tu gagneras ta liberté, un jour. Mais pour l'heure, l'Olympe a besoin de ton obéissance totale. Le dieu du soleil a été arraché au ciel. Ce temple sur lequel tu te tiens est le char d'Hélios. Sans leur maître pour les tenir, les destriers de feu ont précipité le char sur la terre. Et sans Hélios, Morpheus a le champ libre pour s'emparer du pouvoir. Nombre des dieux sont déjà plongés dans un profond sommeil. Bientôt, tous auront succombé à la sombre emprise de Morpheus. Qu'attends-tu de moi ? Ce que j'attends de toi, Kratos. Retrouve Hélios et renvoie-le dans les cieux où le monde des dieux et des hommes sera perdu. Seule sa lumière
peut faire lâcher prise à Morpheus. Athéna ! Athéna ! Thank you.
Thank you.